Matilda, ¿tú lo hablas? Tubli, te trukkola. Oota. Ma tahaks, et sa jooksed ja hüppad nii nagu ennem Ems tule eest ära. Oota. No, ma olen valmis. Tubli. Vaata, kui sügaval sa oled. Ma filmin seda ka, kui sügaval sa oled. Oota korra, Tildeke. No, Tilde, jookse ei õppa. Ja nii see käib. Ühti. Ma ei taa enam ees olla.